Pini Harmon Klabalong KSA Inglong Pho Atung KSA Phuluni Branch Committee Kesengpon Aluhi Sarpo Aman Pen KSA Inglong Pho Tiripi Amaipu Thansing Timung AGS Rajunti Harokhat Regional Committee Konchunbang Buddha Terangatum Chitongdun Phuluni Pen Probintaro Report K News KARBI Anglong Rolo sartum nangye tongdun sar thangsing ta apor pipot choro lo pen udamoji lam da belo non ke bangian eprang bangian ta fulni head bronze pen ta cherap chetodun po angko awareness lai ta apor pinelo te pa dobon po pusi nitum klempo pen ke nangji oi lam da belo nili ke Secretary, Sideng Pono Fulni head Nilimen Mukusong Teron, Fulni head bronze pen. Body reshuffle lang, sir President sir kahit nandun lo pen AGS pu Rogat Regional Committee pen tamay nang sitong lo kasi choro parlo lang man pen piniladak sana kitoge body reshuffle nili pan mang ke pineng letter sa tamay General Secretary arpu sina pek pon lo pen non ke bangji pene awareness program pusitame ajat pusitame pu alang litum pene nilitum Phuluni head branch pen kedam tang alang li ex president tame non harogat long serap long lo pot ajat pen sitame alang li pen bidi sore en pon pola pen president sara tum sitame nang chakang lo thang tam thang nei pula ses na lining thepen ajat asai sitame nilitum deng pon po lanse song 1959 pen amhang thek that harabang sot ke matha je hawar long risoi jang tumhan paching room si isi mesen na platform pinangji pusi matha pensi pena an hala so ningkan betame branch sub branch unit mokha ke seng do lasi 2019 ningkan tame Phuluni hawar long KSA long pho branch seng lo lasi hala so seng that pen non putho 2021 आपकी मी प्रेसिडेंट सेक्रेटरी फानपिनी पुबंग पेगलो लसी मोकिवांग जिलानी जे लबांगसो फुलुनी हावार अरिसोय जांगतुम तमे लबांगसो KSA इंगलोंग फो अ बैनर लबांगसो अ प्लेटफॉर्म पेन इसी मेथांग अलोंगरी लपेन मेथांग अरोंग फान इसी मेसेन चार्जापन पुपसि निंगथेलो लपेन हालबांगसो कारजाबलोंग बिदिसुरे बांकेनि तुम सेंट्रल एजुकेटिव कमिटी बाय कायता अलांगनि तुम फान किपितुनजी फान माथालो लपेन चिराप चितु दु अंतमे अलांगनि तुमान चिरादुन पुपसि निदि निंगजेपलो lapen mo kiwang jilani mo pene a problems pene issue jongsi itum as a whole KARBI local song stand ji protante lahaya branch along a president secretary pen chenglok executive members lapen halabang so arong long ke do KSA lapen halabang so hawar long arong riso ejang tuntame mo kiwang jilani pene agitation do protante nonason si halang tunta nangchi tudun popusi ningthelo athe KARBI local song central executive committee strength regional unit branch halayu hello lasi halhay a unit a branch pensi nitum tame jakong chelong long lasi alang litum hanitum hor pidun vekji lapen alang litum han bidisori pidun vekji athe alang litum joinesi litum tame mo penang anang dengke claim pon un tame hadak ji klangji lasi pini labang so mailong tame reso jang tum ing tangkring ji tonglo lasi ning ji thelo je moke bang jilani Phuluni hawar farman mate methang longria farman phantame karja ponji phansi tum ji sikding lopsi mathalo itu KARBI local asong Harokhat Regional Committee pen abang so Phuluni KSA head branch keseng pon thumi abang so alona je tongdon ning sampik lo lasipin abang so through press media pen litum kapat pason thom ahorbu ning je kang tungalap the bangala lo chengsi bang ke pini pen Phuluni hawar along illegal ke asai ke claim pen chenglok ke chuk panglim asai ke claim atum doan setame pini pen bangkenal tum ke claim credit je pas jeni la thele tum long stame non Phuluni hawar long stame KARBI lo charli asong a farman longre farman karjap thibji po songja po pini pen ang klang tang lo lasi nangle tum setame pini pen ke illegal pen chenglok ke chupanglim lai hui asai ke claim atum an setame kachire akenang sot lo apeneson bangil lalo
etum KARBI yang long Autonomous Council CM tuliram rong hang pai sika choro gang tung lalo dudu koloni long Lahorijan Nagaland border long alang li labang so ang thin ke cepat hepen land eviction ke claim pon apu thagalang li phan netum KARBI lo charli asong Harughar regional committee pen choro pajireglo lason thak thak si puthot netum KARBI lo charli asong Harughar regional committee long setame ahawara lo setame lason thak thak utor bolbil pen chenglok kapre hawar le tum tang tan pen kewang kecil sotum ladak long le nang cerai tap dupik asa hala hai ahawar long setame hula Lahorijan ahawar long eviction ke deng son thot ni tum la bangso Harughar regional committee ahawar lo ke do utor bolbil pen chelo kapre ahawar long setame ni tum la son thak eviction ke deng nai adim dupik la asa hala bangso adim long setame nang le tum KARBI long Autonomous Council pen hala dak non Nagaland border long ke claim son thot ni tum ahawar long setame nang claim pu busi ning thelo la pen council teman temi chuning rilo lasela bangso alen eviction along tum KARBI lo charli asong Harughar regional committee pen setame nang le tum la bangso step deng lo pulodang te ni tum an bang nang le tum long nang cherap nang cheto dunji ni le tum long le la pen khe a farman se kal jab lo pot le tum vi phik chipidat setame le tum la bangso long le mena long le akapre ka tum aphan kipitap ki jor tab long le tum chidon thai thela so long le tum aprang pan ta chesong piglo asinon long le puta puthas tamile tum Fuluni Salkor office long tamile tum memorandum pilo so memorandum pidat pen cheklojon nia pis tamile tum har reply alang le tum la bang so land record nang pipela land record nang pipela la pen tum SO tum pen ni thom ni plia pran tum chingwai lo pipa sina pitek te lo ma pu la bang so puthan le tum har reply nang chipilo alang le tum la bang so for line along la bang so land record puthak luchok ma salang le tum nona mat ke nang pipon thak thepu la salang le tum la ES open year o tum se puthola joint secretary la pen principal secretary alang le tum senon le tum ki pieson thot a memorandum lang tum ko proposal da council tum han chipilo la bang so council long le rock pes le tum ang kwang thek long po la sile tum KARBI lo charli asong Harughar regional committee pen bangke ajada sai long ke claim ke dam stamil tum a phichiru re long le la penili tum a khevel de jip long ke KARBI lo charli asong Harughar regional committee ke maintenance tame compromise line mangwe la penili tum ka song long le tum ke kam ka jor ke aprang sedam bom tum a phichiru re la sepinil bang so true media pen le tum council of han ke chuningri ke pil tung la lo tum KARBI anglong longling bupik lo labang so longle kang bolong lang tum setaminon arpu do lopot labang so litum KARBI lo charli asong taminang cerap man cetudun po se longle doan kang botang longle doan litum ke pachelong yo phan litum ga dogo betame cerap cetun Apar Tarapong Baptist Church Amonduli Arat Christmas Katalondon Nilip constituency ke parlo Apar Tarapong Khorsing Lekthe Baptist Church Amonduli 1993 aning kansi bangso Amonduli Kimrang Ponlo bangso Amonduli ke wan lake Sing Lekthe lapen 1993 aning kan Monduli ke e Cheng Ahut ke Edon Wedlang nonan ke Tarapong ahawar along Baptist Church Amonduli ke thom andolo lasining arong pen Jisu Kristo aphan akero pilo lapen monir aphanta akero pajirlo pusi Tarapong along Baptist Church Amonduli ke evek abang phupen pherang ke pen nang thamdun lapen mai phu pastor Peter lekthe GS Donald lekthe rong asar Joysing lekthe ex pastor Pambari lekthe Fudang Kropi Youth Convener Rup Togbi Vice Assistant Secretary Anjali Terangpi Dorsing Ingti Sila Lekthepi Lapen Baptist Church along Keja Abang Phi Abang Phuatum do an penning isivet pen Jisu Kristo amhang ke thekarni Archie Talondunlo Baptist Church Amonduli ke evek abang phupen ningje pon lapen kapre adhoroma tumta nangche tongdona pot akero pip lopusi rong asar Joysing lekthe ahin pen akero pipon so Baptist Amonduli kiseng ke prang si ke cheng si ke nilitum idon vet 1982 ning kansinili ene baptisma ke no dio ma ke nili ha ene dolomara hala kampu Amonduli sinili baptisma eno hala long kiterang rideng pen long kiterang evangelist asa rideng sinili baptisma eno na se hadak masin nili church lo lapen 1980
283 lo mangkani ni methang las dak taraji cimang lo las ini tumi don vet ningkan hini apor dosi penangan na munira tumpeni ni singki cethan lo las taraji munulia bangke la dak acili wason kiwan ceng bangke nili hello satheke tarapung hawar ke hasu ke dotren munduli sido te munduli hini do la pengja ko dak nili anela hasu ke kristan ke munduli thongela munduli ta kalila nili bangke bache kan si fellowship lah ala fellowship pe non dang ke na to munduli piplangan lo nasi hala bang so pe nili pinangan kan dosi fellowship dolo nasi ha so pen tan nili munduli long dikon diklem ceng bang lo nasi labang so ning kan pen non am aning kanang bong bangke nili tu munduli ki e bangke 1993 aning kan se nili tu munduli elo nasi non bangke hala bang so munduli edet pen kela bang kini tu ma pastor barim lo alang lisi pastor ke klempon bom lo la pen ko la non peneng aning kan pen ana mang ke nili tu aning kan ulo apa sini tu mang peneng mang ke pastor ka tu ini sini tu cepet lo nasi non mang puni ani ke the ani kristo mahang ke thek ani ke the katalon ani along nang li tu ma phan kacung pen ak phala pen ni tu ma kacing rumolong kadu ko ni tu maninga rong rap ta na tu do pening rong rap ta kacing rumolong ke puni ni rong rap ta la nasi puni ani an ke nili tu ma so tarajia mundili ke nili tu no ta nili tu ma gerja hano la ke nasi nili tu ma la busan si la busan mundili long ke nili hello achili mate mundili ke wan ceng bang nili tu Matijong ni phaing kora pho arni numbering kora trok duar baguri MSC constituency angkang pi upper rangali arlong chuhu bura teron arong along hemphu mukrang pi rasinja kangdang amai kangni bangso amai jenson teron pensi mai chipa hemphu pon lapen ke aji teron pensi aluhi pachini pon bangso kangdang amai along manpeng kedo atum chetong dun lake bidia singkro hemphu mukrang nilip hawar amai phu horen phangchu member son rongpi lunse lekthe kurusar kiri teron member pen pi rasingja nilip hawar maiphi phulesori terang pi vp imili kiling pi lapen ke rong asar pen chenglok penang an armu chitong dun lapen lapu mai cheng chia prang rong asar chondro teron pensi bongching bongrok arnam ahirjume sitame hangpon lapen ke koson si hemphu mukrang pi rasinja kepang tang ponang jimapu penang an alam chethan chimum tekang lason sinon ke wang jilang sitame ansu se aron barim pangtang ponji aphan kai keta se tame ar klipon kenang sotputa chethan chimum pon lapen ke bangso amai ing samjin pen pachun pon long lo pusi maipu Jameson teron pen ningje pon Perang ke abitung pan ili kardom pajir lo la per labang so abirta kilang arat pan ili kardom pajir lo kardom la sipini labang so hemphu mukrang la pen rasinja labang so arlong chihu teron arong labang so ame ke chakpon la mangeli tum te bok tere